علیکم بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار از تلویزیون تاجیکستان منظور شما می‌نماییم. در استودیو با شما مردانم شریف‌آور. امروز در شهر دوشنبه مراسم افتتاح رسمی فورم و نمایشگاه بین‌المللی سیاحی تاجیکستان 2019 برگزار گردید. در کار فورم اشتراکچیان مسائل تقویت بخشیدن همکاری‌های سودمند با شرکت‌های سیاحی داخلی و خارجی، امکانات‌های سیاحی تاجیکستان و جلب سرمایه برای رشد اینفراستراکتور سیاحی را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. از رفت برگزاری فورم نوردین قربان گزارش می‌دهد. فورم و نمایشگاه بین المللی سیاحی تاجیکستان 2019 باری اول است که در جمهوری تاجیکستان برگزار می شود. در قسمت رسمی فورم و نمایشگاه بین المللی سیاحی تاجیکستان 2019 که امروز در کتابخانه ملی تاجیکستان برگزار شد، نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات صحافی کشورهای همشریک، سازمانهای بین المللی از جمله سازمان عمومی جهانی سیاحی و شرکت‌های سیاحی وطنی و خارجی اشتراک داشتند. سیاحی یکی از ساحه‌های مهم اقتصادیات هر دولت به حساب رفته، معرفی‌گر تاریخ و تمدن، عنعنه‌های ملی، ذخیره‌های طبیعی و عالم نباتات و حیوانات میباشد. تاکید شد که امروز جمهوری تاجیکستان از جمله کشورهای میباشد که با طبیعت نوتکرارش ساحه سیاحی در حال رشد قرار دارد. در کار فورم دیگر نمایندگان سازمان‌های بین‌المللی برآمد کرده برگزاری فورم و نمایشگاه بین‌المللی سیاحی تاجیکستان 2019 را سری وقتی ارزیابی نمودند. هدف‌های فورم و نمایشگاه این پیش از همه معرفی امکانات‌های سیاحی تاجیکستان در عرصه بین‌المللی، جلب سرمایه بر رشد اینفراستراکتور ساحه و همزمان به امضاء‌رسانی یادداشت‌ها و قراردادها در ساحه سیاحی می‌باشد. تاکید داشتند که در دایره فورم و نمایشگاه نمایندگان شرکت‌های سیاحی به هم آمده مبادله افکار می‌نمایند و برای رشد سیاحی همکاری‌های خود را باز هم گسترش می‌بخشند. چند پیش یکچند انشاءات تاجیکستان برای وارد شدن به 8 معجزه سازمان همکاری شانگهای پیشنهاد گردیده بود و خوشبختانه کاخ نوروز تاجیکستان به این به فهرست 8 معجزه وارد گردید و امروز به این مکان تاریخی و زیبا خطرهای سیاحی از جانب کمیته درگیری با شرکت‌های سیاحی تشکیل گردیدند که تمام مهمانان سیاحانی که به شهر دوشنبه تشریف می‌آورند حتما که از این درگاه دیدن می‌کنند. پس از افتتاح قسمت رسمی کار فورم از روی 4 پنل در موضوعهای علاهیده از جمله جلب سرمایه به اینفراستراکتور سیاحی عامل مهم گسترش رابطه‌ها، سیاحی اکولوژی، کوهنوردی و تاریخی و فرهنگی، سیاحی طبابتی و سالمگردانی و رکریاسیونی و رشد هنرهای مردمی و پیامدهای اقتصادی آن ادامه یافت. در دایره برگزاری فورم در باغ فرهنگی و فراغتی کروچ کبیر شهر دوشنبه نمایشگاه امکانات‌های سیاحی و ارمغان‌های جمهوری تاجیکستان و کشورهای خارجی تشکیل کرده شد. در نمایشگاه نمایندگان شرکت‌های سیاحی داخلی و خارجی اشتراک کرده برای تبادل تجربه و در آینده گسترش بخشیدن همکاری‌ها در بخش سیاحی هوسمندی خود را بیان داشتند. نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان سازمان عمومی جهانی سیاحی از نمایشگاه دیدن کرده بار دیگر به امکانات‌های سیاحی تاجیکستان شناخته شدند و به آن بهای بلند دادند. نمایشگاه به سال‌های رشد دهات سیاحی و هنرهای مردمی بخشیده شده بار اول برای جلب سیاحان خارجی معرفی امکانات‌های سیاحی طبابتی و اکولوژی، تاریخی و فرهنگی، کوهنوردی و شکار، ارزیابی سفر و سیاحت به تاجیکستان در عرصه بین‌المللی، اینچنین تحکیم و بنقشه‌گیری همکاری مشترک بین شرکت‌های سیاحی وطنی و خارجی امکانات‌های وسیع را فراهم می‌آورد. قابل ذکر است که طبق نتیجه‌های سال 2018 تاجیکستان در رده‌بندی افزایش سفر سیاحی از روی معلومات سازمان جهانی سیاحی جای اول را اشغال نمود. طبق معلومات در 6 ماه سال 2019 به جمهوری بیشتر از 600,000 نفر شهروندان خارجی وارد گردیدند که از این نشانداد 550,325 نفرشان همچون سیاح ارزیابی می‌گردند. نوریدین قربان، رجب علی محمدعلی، فرهادی واسع برای برنامه اخبار. ادامه اخبار. در دوره تدبیرهای آبادانی به استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر وحدت زیاده از 600 انشاءات تعینات گوناگون ساخته به استفاده داده می شود. همزمان کارهای آبادانی در این سمت وسعت یافته بیشتر از 200 انشاءات مورد بهره برداری قرار داده شده است. گزارش محمدعلی سفر.
дар шаҳри ваҳдат корҳои ободониву созандагӣ дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо суръат идома ёфта сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншооти муҳим имкон фароҳам меорад ки дар баробари зебо гардидани симои шаҳр шароити кору хизматрасонӣ беҳтар гардад. Сохтмони биноҳои нави муассисаҳои тандурустӣ, мактабҳои замонавӣ, марказҳои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, коргоҳҳои дузандагӣ, меҳмонхонаву ҳаммом ва даҳу майдончаву толорҳои варзишӣ аз тадбирҳои созандаву муассири чанд соли охир аст ки дар шаҳри ваҳдат амалӣ гардидааст. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат зиёда аз 600 иншооти таъйиноти гуногун аз ҷумла иншооти маишӣ, хизматрасонӣ, тандурустӣ, маориф, фарҳанг, истиқоматӣ ба нақша гирифта шудааст ки аллакай 261 иншооти инҳо бошад сохта ба истифода дода шудааст. бунёди бинои нави дуошунаи муассисаи хусусии тиббии шифо дар деҳаи солеҳони ҷамоати деҳоти Абдулвосиев аз шумори иншооти ҷашнӣ маҳсуб меёбад ки рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. иқдом гирифтем ки дар деҳаи солеҳон ҷамоати деҳоти Бурунов баҳри рушди деҳот як бинои тиббӣ сохтем ки ин ҳам бошад барои боз ҳам пешгирӣ намудани бисёр бемориҳо, барои дар сари вақт ёрии тиббӣ расондан ба мардуми деҳот хизмати хеле бузург мерасонад. ҳар қадар мо агар деҳотро рушд диҳем, деҳотро обод кунем, ҳамон қадар давлати мо, миллати мо пеш меравад, рушд меёбад, тараққӣ меёбад. дар доираи вусъати корҳои созандагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шафати варзишгоҳи марказӣ 2 майдончаи болопӯшидаи варзишӣ бо шароити арзандаи машқу тамрин сохта шудааст. барои рушди соҳаи маориф дар шаҳри ваҳдат таи солҳои охир бо истифодаи шароиту имконоти мавҷуда тадбирҳои муҳим амалӣ гардида бо бунёди даҳо синфхонаҳои иловагӣ ва биноҳои нави таълимӣ сатҳу сифати таълим тораф беҳтар мегардад. роҳбарияти шаҳри ваҳдат боз азм доранд ки дар доираи корҳои созандагиву ободонӣ сохтмони биноҳои нави муассисаҳои таълимиро ба роҳ монанд. дар ҷамоати деҳоти Баҳор сохтмони бинои дуошёнаи литсеи замонавӣ ба анҷом расида то соли нави хониш ба истифода дода мешавад. дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри ваҳдат ба истифода додани меҳмонхонаҳои замонавӣ ва дигар инфраструктури сайёҳӣ имкон фароҳам овард ки сатҳи хизматрасониҳо тибқи стандартҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шавад. барои муаррифии шоистаи ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби бештари занону духтарон ба касбомӯзӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардидааст. ифтитоҳи маркази ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри ваҳдат дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сурат гирифта дар он имконияти васеъ барои муаррифии маҳсули эҷоди бонувон муҳайё мебошад. бинои марказ аз 3 ошона иборат буда дар ошонаи якум фурӯши номгӯи васеъи ҳунарҳои мардумӣ ба роҳ монда шудааст. офаридаҳои ҳунармандони чирадаст дар бахши гулдӯзиву зардӯзӣ, бофандагӣ, заргарӣ, гаҳворатарошӣ, сабадбофӣ, табақтарошӣ, оҳангарӣ ва дуретгарӣ муассиру қобили таваҷҷӯҳ буда баёнгари рушду такмили ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри ваҳдат мебошад. дар ошонаи дуюми марказ омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ба роҳ монда шудааст ки дар ин ҷо имконияти зиёда аз 20 нафар занону духтарон ба касбомӯзӣ фароҳам аст. бо назардошти фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва ба шуғли доимӣ таъмин намудани занону духтарон дар ошонаи сеюми марказ корҳои духти либосҳо ба фаъолият шурӯъ намуд. меҳмонхонаҳои замонавӣ дар деҳоти чӯянгарон, симиганҷ ва ромити шаҳри ваҳдат низ бо шароити муосири хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифтанд ки барои рушди сайёҳӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. маҷмӯан раванди корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат дар сатҳи баланд идома ёфта бо дастгирии роҳбарияти шаҳр хурду бузург дар ин самт фаъолона саҳм мегузоранд. дар ноҳияи масҷоб бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва ҷалби соҳибкорон тадбирҳои ободонӣ вусъат меёбанд. дар ҳамин замина дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ба номи Акбархон Раҳмонов бо ташаббуси хатмкунандагони худи ҳамин муассиса сохтмони майдончаи варзишӣ ва толори варзишӣ оғоз гардид. аз рафти корҳои сохтмонӣ Сарвинози Суҳроб гузориш омода намудааст. то соли нави хониш толибилмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ба номи Акбархон Раҳмонов соҳиби майдонча ва толори варзишӣ мегарданд. дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ як майдончаи варзишӣ фаъолият мекард ки ба талабот ҷавобгӯ набуд. баҳри ба варзиш ҷалб намудани толибилмон соҳибкор Саидмуқим Саидов иқдом гирифт ки дар саҳни мактаб майдончаи хурди варзишӣ ба талаботи замон ҷавобгӯро сохта ба истифода диҳад. сохтмони майдончаи варзишӣ аллакай оғоз гардид.
استخداماتکنندگان جماعت دهات پالدورک بهر هرچی زودتر به انجام رساندن کارهای ساختمانی در برابر ساختمانچیان به طور حشر در روند کارها یاری می‌رسانند. همچنین بهر در فصل‌های زمستان نیز به ورزش جلب نمودن طالب علمان در شفت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی با اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و ختم کنندگان ساختمان تالار ورزشی آغاز گردید. تا آخر سال روان ساختمان تالار ورزشی و میدانچه ورزشی به اتمام رسانیده می شود. استخدامات کنندگان جماعت پالدورک از اقدام‌های سازنده شاد گردیده آمودند که کمک خود را نیز رسانند، زیرا مؤسسه در طول 50 سال فعالیت خود از سبب نداشتن تالار ورزشی امکانیت به ورزش جلب نمودن تحصیل کنندگان را نداشت. طبق نقشه تا آخر سال روان در حدود ناحیه مسجد 6 میدانچه ورزشی ساخته به استفاده داده می شود. در زمینه سیاست ورزش پرورانه رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در ظرف 28 سال صاحب استقلالی در ساحه ورزش دگرگونی‌های کلی به وجود آمده. هزاران میدانچه و ورزشگاه، مجمع و مکان تمرین به استفاده داده شده‌اند. گزارش اهل‌دین نرولا. با افتخار روز ورزشگران که همساله 10 آگوست تجلیل می‌گردد در شهر دوشنبه چورابینی برگزار گردید. در این چورابینی نمایندگان از حکومت مملکت و مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه تمام ورزشگران مخصوصا سابقه‌داران ساحه و کلی ورزشگران را تبریک و مبارکباد نمودند. گفته شد که با شرافت استقلالیت دولتی ورزش یکی از سمت‌های اساسی فعالیت حکومت مملکت محسوب یافته پیوسته رشد می‌یابد. خصوصا اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان به ساحه ورزش توجه خاصه ظاهر نموده برای رشد و تحکیم نمودهای گوناگون ورزش شرایط ارزنده را فراهم آوردند. من بهرامزاده معظمه ورزشگر دختر دارنده 17 مدال میباشم. من به کلی ورزشگران و به کلی نوجوانان توصیه میدهم که دائما با ورزش مشغول باشند و وقت خود را بیهوده صرف نکنند، چون که آینده ملت در دست ما جوانان میباشد. در این راستا از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه پیوسته با مقصد عمومیت تربیت جسمانی و ورزش تدبیرهای مؤثر و سودمند عملی میگردد. با دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امالی رحمان و رئیس شهر دوشنبه است که امروز ما ورزشگران می توانیم تمام قله‌های مراد و ورزشی را فتح نماییم. امروزها در تمام شهر دوشنبه روز ورزشگران را جشن گرفته ایستادند که این مویه افتخار است. خصوصا ورزشگران شهر دوشنبه از طرف رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امالی بیشک شبهه دستگیری خوب گرفته ایستادند که این برای ما یک گام کلان است که برای آینده قدم خویش را برای فتح نمودن قلعه مراد می‌گذاریم. این نشانه بار دیگر از دستگیری‌های پیوسته رهبریت حکومت جمهوری تاجیکستان در مملکت نسبت به ورزشگران میباشد. در آخر به سابقه‌داران ساحه و ورزشگران افتخارنامه و شهادتنامه‌های استاد ورزش را به بهترین‌ها تقدیم نمودند. بخشیده به روز ورزشگران در شهر حصار چورابینی ترغیباتی دایر گردیده، همچنین هیئت ورزشگران از میدانچه‌ها و تالارهای ورزشی بازدید به عمل آوردند. گزارش از شهر حصار. بخشیده به روز ورزشگران که همساله 10 آگوست قید کرده می شود در شهر حصار چورابینی برگزار گردید. در این چورابینی که با اشتراک جوانان و ورزشگران شهر صورت گرفت تاکید شد که ورزش روز به روز در تاجیکستان صاحب استقلال رشد و انکشاف یافته قسمت اساسی اهالی مملکت رو به آن آوردند. روی آوردن جوانان و نورسان به ورزش از سالمی ملت تاجیک شهادت داده برای ترغیب و تشویق طرز حیات سالم زمینه مساعد گذاشته است. امروزها باشد در حدود شهر حصار قطار چورابینی با نقشه گرفته شده است که ملاقات نمایندگان کمیته کار با جانب و مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر حصار با سابقه‌داران ورزش، ورزشگران شهر حصار و نورسان جوانان فعال شهر برگزار گردید. پیش از همه برگزار نمودن ملاقات وقوع قدردانی نمودن سابقه‌داران و ورزشگران فعال شهر می باشد. اعلان گردیدن 10 آگوست همچون روز ورزشگران و تجلیل همساله آن در سطح بلند از توجه بی‌واسطه حکومت مملکت نسبت به ساحه ورزش است. امروز ساحه ورزش در محور سیاست سازنده حکومت کشور قرار گرفته نسبت به ورزشگران دستگیری و غمخوری‌ها پیوسته ظاهر کرده می شود. باعث خوشنودی است که در شرایط امروزه رشد ورزش مشغولیت اساسی مردم بخصوص نورسان و جوانان گردیده. در این زمینه ورزشگران تاجیک برها در مسابقه‌های سطح بین‌المللی پرچم ملی کشور را بلند برداشتند. واقعا هم در زمان معاصر ورزش یکی از وسیله‌های اساسی معرفی کشور صاحب اختیار ما در بین جامعه بین‌المللی محسوب یافته. تجلیل روز ورزشگران همساله در کشور برای تمام ورزشگران و علاقه‌مندان و سابقه‌داران ساحه ورزش تحفه ارزنده می‌باشد.
идомаи ахбор имрӯз дар шаҳри ваҳдат дар доираи тадбирҳои рӯзмарраи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ташаббуси ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди ёқут 2000 ҷиҳати дастрасии аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи ниёзи аввалу кишоварзӣ намоиш фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ доир гардид. гузориш аз шаҳри ваҳдат. яке аз роҳҳои ба танзим даровардани нарх дар бозорҳои мамлакат ин ташкили ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалу кишоварзӣ мебошад. дар шаҳри ваҳдат бо назардошти муҳимияти ин масъала пайваста ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ташкил мегардад то сокинону меҳмонон тавонанд маҳсулоти фаровони истеҳсоли ватаниро бо нархҳои арзону дастрас харидорӣ намоянд. бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри ваҳдат як бинои зебое ба истифода дода шуд ва имрӯз дар ин ҷо ярмаркаи маҳсулоти хӯроквора ташкил карда шудааст ки бисёрам шаҳрвандон аз ин шоданд. ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалу кишоварзӣ дар назди марказҳои хизматрасонию тиҷоратии хиёбони рӯдакии шаҳри ваҳдат бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ёқут 2000 ташкил гардид. дар ин тадбири муҳим хоҷагидорони шаҳру навоҳии мамлакат тавонистанд бо истифода аз имконоти мавҷуда маҳсулоти тару тозаи ватаниро ба сокинон бо нархҳои дастрас пешниҳод намоянд. дар ин иқдоми хайр ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ёқут 2000 дар ҳамкорӣ бо деҳқонону хоҷагидорони шаҳру навоҳии мамлакат маҷмуан 150 тонна навъҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзию хӯрока аз ҷумла 30 тонна орд, 20 тонна шакар, 1 тонна гӯшт ва ба миқдори муайяншуда пиёз, картошка, гандум, макарон, мевагию полезӣ ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалро бо нархи арзону дастрас пешниҳод намуданд. дар ҳамин шаҳри ҳамин ваҳдат омадем, як дона тарбуз 20 сум буд, мо 10 сум кардем, 7 сум кардем, арзон кардем, ина бикамазо тамом кардагем. аз ташкили ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ сокинони шаҳри ваҳдат рӯҳбаланд гардида иқдоми тадбири муҳими роҳбарияти ширкати мазкурро дар арафаи иду ҷашнҳо идомаи ташаббусу ҳидоятҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба дастрасии аҳолии шаҳр бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ арзёбӣ менамоянд. ин яке аз корҳои хайру саховатмандона ба ҳисоб меравад ва мардум аз ин хеле хурсанду миннатдоранд. ҷиҳати дастрасӣ доштани аҳолӣ бо гӯшти босифату арзон дар гӯшаи дигари марказҳои навтаъсис хоҷагидорони чорводори шаҳру навоҳии мамлакат фурӯши чорвои майдаро бо нархҳои арзон ба роҳ монданд. ба ҳисоби миёна як сар чорвои майда 400 сомонӣ фурӯхта шуд. муҳимияти ташкили намоишфурӯши маҳсулот низ дар ҳамин аст ки деҳқонони мамлакат маҳсулоти кишоварзии худро ба фурӯш мебароранд ва сокинон маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологӣ тозаи ватаниро бо нархҳои нисбатан арзон дастрас менамоянд. аз рӯи маълумот ярмарка фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалу кишоварзӣ дар шаҳри ваҳдат то 10 августи соли ҷорӣ идома меёбад ва сокинон имкон доранд ки маҳсулоти тару тозаи ватаниро бо нархи арзону дастрас харидорӣ намоянд. зоҳиршоҳи тағоимурод Маъруфи Абдулло, ваҳдат ахбор. шиноварӣ дар маконҳои мамнӯъ аз ҷумла каналу дарёҳо дар бештари маврид оқибати нохушро ба бор меоранд. давоми соли равон аз камтаваҷҷӯҳӣ ва беаҳамиятӣ нисбат ба солими худ 93 нафар ҳангоми шиноварӣ дар каналу дарёҳо ба ҳалокат расиданд ки аз ин шумора 71 нафарашро кӯдакону наврасони то 17 сола ташкил медиҳад. манушери Сулаймон мавзӯъро идома медиҳад. дар каналу дарёҳо ғарқ шудани ноболиғону калонсолон ҳолати ташвишовару нигаронкунанда аст. айни замон ки фасли тобистон аст ба ҳамагон макони салқин меҷӯянд ва машғул шудан ба шиноварӣ низ дар ин замина истисно намешавад. албатта шиноварӣ хуб аст, аммо баъзе аз ҷавонону кӯдакон дар маконҳое ба шиноварӣ машғул мешаванд ки хатар дар он ҷоҳо зиёд аст. дар ин ҷойҳо обозӣ кардани ноболиғону калонсолон қатъиян ман аст, зеро маҷрои об тез ва хатарнокии он зиёд аст. ҳамон тавре мушоҳида мешавад кӯдакону наврасон ва калонсолон низ дар оби равон бе ягон тарс обозӣ менамоянд. сабабҳои асосии ғарқ шудани баъзе аз ноболиғони то синни 17 сола аз назорати волидон дур мондани онҳо, аз уҳдаи шиноварӣ набаромадан ва ба ҷойҳои номуайяншуда рафтани онҳо мебошад.
дар ин рӯзҳои гармои тобистон ҳангоми амалиётҳо дар кӯчаҳо маълум гашт ки бисёри ноболиғону ҷавонон дар кӯлҳо дарёҳо ва ҳавзҳо ба обозӣ машғуланд. ин кӯдакон аз саҳар то бегоҳ ба обозӣ машғуланд ва падару модар онҳоро назорат намекунанд. мувофиқи оморҳое ки мо имрӯз дар даст дорем, дар 6 моҳи соли равон 71 нафар кӯдакону ноболиғон дар ҳамин дарёҳои кӯлҳо ғарқ шуда ба ҳалокат расидаанд. дар баробари ноболиғон калонсолон ҳам дар кӯлу дарёҳо ва каналҳо аз сабаби беэҳтиётӣ ва мадхушӣ ғарқ шуда ҷони худро аз даст медиҳанд. тибқи иттилоъ дар соли 2018 дар саросари ҷумҳурӣ 140 нафар дар дарёҳо, кӯлҳо, ҷойҳои мамнун ҳангоми обозӣ ғарқ шуда ҷон бохтанд. тибқи иттилоъи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли равон дар қаламрави мамлакат 93 нафар ғарқ шуда ҷони худро аз даст доданд. дар бисёр ҳолатҳо падару модарони ноболиғон нисбат ба ин масъалаи хатарнок умуман бетарафӣ намуда кӯдакони худро назорат намекунанд. дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ва дигар навоҳии мамлакат чунин марказҳои хизматрасонӣ барои омӯзиши шиноварӣ ва фароғати мавсимии кӯдакону сокинон мавҷуданд ва волидайн бояд барои ҷалби фарзандони худ ба ин гуна марказҳои фароғатию омӯзишӣ беаҳамиятӣ зоҳир накунанд ва дар баробари ин фарзандони ноболиғро дар чунин маконҳо низ беназорат нагузоранд. манучери Сулаймон, Убайдуллои Сайвалӣ, Душанбе, Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.